Teu kha, a vok lu hi a kite a, a vok lu hi a kg a het haksa ziak chu a thi neu khat a tui thi a la phaw tai leh, chuam chuam ing ahi ziakin. Oi, ka lawite kha, Christmas bawte ka lawite kha. Thawm hau deu a. Kei ngawn a leng teng ni kha um lo le. Liana hung i. Secretary pu, vok lu secretary pu hung phei. Zia pura vom, lu vom pai vok lu secretary e. Kg, a vok lu hi a tui thi chia chia zia kha kg kiam kiam sei intin a vok lu chu tui kg 5 le gram 340 ahi. Zia hi a kg het hak ahi zia kha, a sa den zaw ki kite hi. Ka sian sa den zaw ki kikhai de hi. Zia kikhai pen hi WCO te, Khanglaite, Mission Board te, Khanglaite kha la sum hung pe masa un la. Amau hi gen thaw lo a sum a piak thaw gual tu ahi, amau hi. Mi, Khanglaite kha la sum kha la hung submit lo leh a thu kian. Songboi le dan a le khawp a piak ding ti kha pe nai lo, bat kha kisik chet chet ing. Bat thei lo. Hung pe chet ta, hui, hui, hui. 100. Koi a dang bat nei? Tingnunfel pe ta. Tingnunfel sum pen kha. Mata. Doiniang in a puak i kha le la hung submit kit lo leh kite thei lo ding. Doiniang khoi um em? Doiniang. Hat chawng pe ta. Batte kha tu i si u ne. Doiniang a kha Khanglaite'n hung pe khawm phot ing. Nau Khanglai memberte ziakin 1100 la hung piak u ngai chu. Kinteu, kinteu, kite dok nuam ten ten. Tezara nu, ken ka piak piak phot ni maleh. Dan leh, kite te di. Tezara nu kin a. W te pe ta. WCO te kha 100 la hung ban la, mission te le, khoi, mission board te kha, a sum la. Bangzat maw la zik u kha? 1000 man. Ha? Mission board te 1500. Ahi chu. A gen hak ziak u, zingkal leh 1500 la hung pi ding. 1500, a gen hak kha, Doiniang 100 la bat tawh. Tezara la 1000, Khanglai a 1000 la. Khanglaite 500 ki accept lo 1000. 500 khong, 500 hung lâk beu a. Kin a kin in. Tezara nu, na va hung sawk dok phot ding. Kua he a pung dok pi thei di. A zoi nang 500 hung pawtdok na. Pawt lo. Ken piak dok, ken pung dok pi le le kha na ti. Bok lo ma ne a kim lo le kite thei lo. Kg mai le. Zia Khanglaite'n, mipite khan, sakhi di e. Zing le piak lo nge le ka sik pha pha le pan piang ding. A big ting tam. Mission. Mission te kha Tezara lum lo ma. Mission te kha Tezara lum lo ahi zia kha amau 1500 di. Kg. Hung la dok in tang aw. La lâk daw ding ma. Hung lo, suk choi lo. Tezara pung lo e, zingkal le. Mipite'n le hepi ding uh. Mission te 1500 le i bat uh. Mission, Christmas board te. Tu hung te di ka tau a. Tu hung te di ka tau a. Zero kikoi hi, zia mipi ni bawn ui maw di. Tuni i mu ding uh. Tuni vok lu hilo ahi, sa den kite da hi. Camera kha a nai deu ah, hoilo deu le le. Sawm, pakhat. Lamosang, camera hung la tong aw. KG kite lai ta. Thimpi dawm kawm lâk theilo maw. A dawk nak leh, nang la dawk nak leh khawm koi hung lai nga. Hung koi ding ka hi. Zia hi bangzat a hem? Tu hi W10 a man ta pua a. Amau a zat chan kha ka het hi. KG 8 leh gram 280 ahi. Tuni vok lu hi. A chu la vok lu sik ah sa den hi. Bangzat a he ta kha. Kha ve va koi thak ka final ding tu pawt pen pen. Bangzat ta kha. 80 di chu, kikoi 80 zaw di chu. Zia kha, dan leh a board secretary, vok lu secretary pa'n a len dok intin, a hung puan di. Ama hi chairman tawh secretary a kop pai vok lu a di mawngmawng. Ban ban in. Bang maw ban a? Sak nuam nuam tia lo. A lam gen pu pat in hi e. Tu si ma khan ma. WCO te khan lei pe nailo la hi va. WCO te kha le a sum ka va hisap u le nau sum kha pang nailo. A si a che, a treasurer nu kha khoi le ve. Hung ding ah ka hung mu. 1500. A pan le pan lo hung gen dok lo hung di kei u. Um lo ma. 1500 ha lo pi di le le na wa kha pang lo ai kha. Hung bat tu. Zia kha, kg 8 le gram 280 ahi. Zia kha mi pani in a man a, a kibang a um ten ten u, local te tawh mission board te, 250 a zik gel u, kg 8 le gram 250. Kg 8 le gram 200 le a zik gel u hi amau te ni draw ki draw to ing ai ua. Chairman tawh chairman te gel gel kha hung en la, amau in hung dok leu. A draw kha, local chairman pa tawh, mission board chairman pa khoi um ta. A um lo le liam pe dai mai. Hung a le, lam ahi. Tukum sung a, tukum i kimatnau ah, kochuam lam ah i suan pen pen uh, Mother Trio te'n a result a chawi u. Chia va pia ma, pia ma hung chawi le chu. Mother Trio te kha le hung din piak un la, hung la um kimu le le. Amau te ni hi a result chawi ua. Amau hin, kua zaw kha a tel masak sak di lei vem ni chu. Zia kha. Zia kha la un lang, vak sim inla. Khat din le sim gel tang aw, kisim gel tang aw, pete, pete. Ni amau la kisim di vai chu. Nau kha mawk chi doi thei nailo di le. Sim a sim un la sim gel di vai, la mat le la mat lo chu chu. Voklu ka man ta. Local te la man u. Voklu ka man tai ti. Bang a kizik em nang a chu, bang a kizik em? Ka man tai ti pani kizik mai thei kha. Voklu a man ta pua, mission board te. Zia hi Mother Trio te man a voklu hung dom in chin hung piak daw piak di amau hi. Tukum sung ah i suan pen pen uh kochuam chawklingtu Mother Trio te ua. A result kha le amau khel khel in piak sim daw. Zia hi local te in a tan kit zel ding uh hi. Bangzat a tan ding uh, a voklu a kilawm hung stock ding. Zing a a dang um dei. Zing a dang um dei hi ziak a i kha. Bangtik ua a voklu ma chu ki accept lo di a sum ma, a na ta la tat diu mi kha. A na un kigen la tin u, ama in a doi dan tak hung kigen la ziak chu. Tuni voklu dok hi a lu la lu la hi. Zing a a hul leh a hul lo na ding thu a pen in. Zia chu kiphal dan pen kha a sum kian in tin zia kha. A hul a bawl thei dem ti kha. Ama khut in pe dok tiu. Tuni hin, kipak a um a. Tampi ka kiseng nung hile le kochuam mipite â dim a hi, local in 1000 man tat kit ka. A kipak um a, local te'n a voklu hi sâng, voklu pakhat tampi khawm tu e. Voklu secretary pu kha la khoi um ta maw. Kipak a um e. Voklu chu a bei tai. Hello. Khanglaite program pen kha kha vel a pan ding kisai tin. Tu hi program hi hung chai le hin numpi in a hung lut hun le hung i thim ta ding ahi. A bang hile zan tak a, zan hi sport nau result kha a he chu tam zaw ding hi ta hile a helo um ding ahi. Zia kha prize sawmna vak nei vak hitin football tawh volleyball kha, football kha pe masa ding kisai tin. Third prize le um sak u. Football, football kha first i lâkpiak kha Pa Bawboi, Pa Lamkhanlian team ahi, a um leh zia hi secretary pa'n piakdawk piak le phan e. First prize, second, first prize hi Bawboi a um lo le a nupiu um e. A nupiu le a um lo le a team captain Lamzarzo in hung la le phan. Second prize hi Pa Henzoithang. La pi le kipak le. Volleyball. Volleyball ahi first prize hi Nu Niangdimhoi team ahi, ama um leh. Phat e. Second prize a nungak Junior. Team captain Janet, nungak Janet in la de. Pa Uma, zani sport na prize hi hawm zo ta, tu'hin khanglaite program kha hung kipan ngal a ta. Gift. Tuni voklu hi local te'n ka man u. Zing hi Christmas board te hin mehul ei nêksak gua hi ziak un, dan leh a vok tha kit hun kiting lo kha leh, zingkâl ah chanute a zingkâl me ding uh vok khat a suklep lona ding un zia, a zingkâl me ding un local te'n ka pedok u e. Christmas board chairman pa'n hung la he aw le. Vok khat kha vak sulep leu a hul a hung hun lo dau a ma. Zia hi a zingkâl me ding un. Christmas board tawh kisai tho hi. Kipâk a um a, zing leh voklu kha kisule, voklu kisule, a sa kisulep lo ding hi. Zing hi bawng zaw kibawl ding ahi. Bawngsa hul ne ding hiu. Tuni tâk a voklu man mawngmawng kimu hi 6700 vel ahi. Voklu lak lak ah voklu man tam pen pen ahi. Ahi chu Christmas board te ma kichang kit nalai. Christmas board te sik a local te chung ah kipâk thu ka hung gen ahi. Vel tiu e kha. Tu'hin gift exchange kiti pen kha bawl ding ihi, pan ding ihi ta. Zia tawh kisai chun a lem a fel zawkna dingin saklam kei umna pat saklam hin changlam pang hin pusalte hung kitiang u lam, numeite hung kitiang u lam, numei zosia taklam hi kitiang di. Taklam hi pusal zosia kitiang di. Taklam thanglam hi pusalte, taklam hi numeite hung kitiang u lang, zia kha khanglaite'n a gift di pen kha hung hawm ding ahiu a, zia kha kipetu ding i ti phat i kipiak ding ui. Zia masang ah chun, tu nitâk ah la ei sakpiak ah a lam tawh ei thute kha, ei thupiakte kha request a kibawl kha la kisak ngei ding gingcha um a. Zia gift hi i piak zaw phat u leh i kipiak tawh zaw phat amau hung perform piak intin u, zia chu khanglaite program kichai ngal ding hi. Saklam pang chu tuan la, lai khat hi di, lai khat di. Lam a umte haw kha le hung khawm un lang, thingpi hawmte kha le hung un lang, hung nusia phot un lang, a buai lo ding nak leh. A kawm a khoi tak a um pi hin sung lam um i um kha le le hung un la. I gift hi tukum a ding ah i thilpha bawl um thei, mi chung ah i thilpha bawl um thei sun le hung i ding a ta, dâk 12 i ding a ta. Ziak a chu dâk 12 hung pêl leh kum thak hung i ding ahi tâkna hin, kum 2025 a mi â ding ah la thilpha bawl a tawpna le hung hi kha thei ta ahina a, Zia hin pang ding kisa chiat hitin, hung khawm un lang kuama panglo umlo ding. Kuama panglo umlo ding, chia vek ding, kuama a neu pen a pat a len pen tiang hung kitiang ding. Pasal lam le hung kitiang unla, pasal lam le a ban in pian la tin u. Tam tau numeite chu. A poimaw pen kha, i bat kipiak u, i kingainatna, i kihetna lam pen kha i ngai a. A double ei pan kha, a lopi ding a, i bat kipiak mawngmawng kha, a lopi ding kha, dawl thei tak in um intin, a neu la chang leh a len chang ding tina hi. La lawite a kha a len lo ding hi maw le. Nang a len la choi le, mi a len la piak ding ahi. Ka na lo maw le. Nang a len la choi le, a len kha na nga ding lo tina hi. A neu la choi leh a len khat um ding tina hi maw le. Hi kha chu a len choi kha le ka na lo, a neu choi kha le kibang tho ahi. Ti kha hi. Zia kha hi tin, zia hi i het ding uh chu i thil choi uh kha a la mawpiak puai tin, kipetu tai tiu i ti phat leh i petu bep ding. Zia masang ah chun i changsuak kei phat u leh message chomcha um dei aw, message chomcha um dei. Kipâk thugenna leh, kipâk thugenna message um lo dan a ta um ding ahi. Zia kha i phun nui nui lo, i phun nui nui lo ding ta leh, thei ding ti ta leh, a piak i dan leh um tho lo aw. Kuama khe lo di. Kuama khe lo di aw. I het ding chu, i het ding chu, i kipiaktu phat leh maw, i kipiaktu phat leh la piakteu kiang ah ka bang, la piakteu kiang ah Lalpa malsawm ta hen, i ti ding. Ku hi le le, a neu hi a len la piak le le, la chibai bûk khawm kha Lalpa malsawm ta hen, i ti ding aw. Zia kha hi tin, Lalpa malsawm ta hen, Lalpa malsawm ta hen, i ti ding aw. Naupang haw kha le la sese lo in, a la chawi mai mai lo dan. Nêk thei um lo ai aw, nêk thei chi lo mai thei a lo. Zia tak ah um thakte kha le a la en un lang, a la umte khan a la piak ua, zia tak um thak le mi um nalai u. A um thak le um nalai u. A len la choi le a neu chang ding, a neu la choi le a len chang ding lei kha. La choi pen kha na nga ding hilo hi, mi la piak ua lei zia kha. Ziaziak ah chun, dan le, i kipiak phat le, chibai la bûk khawm kha Lalpa'n malsawm ta hen, i ti ding ahi aw. U ahi ngal a. Pathian mitmu a diktatna diktak chu lei la zilsak sek nau maw? Zia chu Pathian thu a lam dik ka hung zil patna ding uh lah ahi ngal ua. Thutakna chu Pathian pom tâk dingin i mang sek nau maw? Lampi diklo ah ka chia khâk ua, Pathian pom tâk lo ka hi khâk ding uh hi ka lau ma mau ahi. Pathian doilo gual ah kumtuang thiamlo chang dingin chu ka kiphal lo ahi. Zu leh sa, chêp leh muam, ne leh dawn kawm kawm in lei la enkol kha sek uh em? He nu, he pate, ziate chu kei un ka hung ngaidam thei ui. Lalpa'n vang bangtin a ngai diam maw? Ziate chu ka hung etton ding un la phal tak tak nau em? La go uh umna taphot in la lungthim uh le a um sek hi, ti Bible in a gen gual in, kei uh hi la lei go uh ka hiu a, Pathian hung piakte chu ka hiu. Van mun ah tui ek leh nget in a nêksiat theilona mun ah la goteu hi kolkhawm in ka um kim tak tak na diam uh maw? Aw khanglai, la khangdawng lai nin lim inla, kipâk in. Ahi'n, Pathian doi gual a pha leh pom tâk bep chu bawl dingin ching thei in. Zia la hinkhua chomcha sûmpi zing gual ah hung kilang, mang kit pai zing ding hi ching thei tak in mang in. Thiangtho Pathian in thiangtho dingin a hung doi a, tawpna ni tak leh Lalpa'n la hinkhua mat dan zosia pat hung vaihawm piak ding ahi ti hemil him him kin. Pa thunun lo cha kua hem um ngai? Thununna thok lai him him in kipâk um in a kilang ngai puai. Ahi'n, a thuak zote leh soinêm ah umte â dingin dikna ga thamuan um tak a sua sek hi. Pathian pom tâk dikna leh thutakna chu la dial kop leh khivui in mang zing in. Social media ah thubelchian dawl lo, thu kiphuak kawm leh polche haw mai mai limpi in la hun mangcha vai mai mai kin. Nuina mêl pu zing gual ah kilang, sunggil lam siatna ngen a dim hilo dingin kiveng pha'n. Hotu hi ding thanuam mi hilo dingin ching thei in. Hotu mawpuakna hi musitna, demna leh mualphona ngawn ahi. Zia chu mipi ting khat lo dingin thil hi theilo ahi. Nangma kithunun thei mi, lungthim leh taksa mipi ting la hi phot ahi chun, nangma hinkhua puitu thupi tak la hi ti kihemil diak kin. Mi dem leh gensiat kisûm in, kuama dem kailo a bukim zia khawvel ah hin a um lo ahi. Demna leh gensiatna thu sâng in, tilkhona thu in mi a siam pi ting thei zaw. Zia chu la kam suak leh toi dan a pat in sulang in, mite lam dik hiltu in pang zing in, nangma kisiampi tin zelna ding ah panpitu hoi tak le ahi ti sumil kin. Nu leh pa leh chate haw, kum chia tasa zosia ah i sukkhialnate ngaidam thei Pathian a um hi ti hemil kin. Ama kiang ah kingainiam in, dikna leh thutakna dinpi ngam dingin hung kipan thak in. Mi hangsan, Pathian muang ngam Lalpa'n a doi hi. Lungthim dawilok dingin Lalpa'n ei phal pua. Hangsan tak ah ama ginna nga ngam dingin ei doi zaw ahi ti hemil diak in. Zia i masang ah kum hung um zel dingte hi Lalpa hatna muang ngam ah kalsuan ta dingin hung kipan thak kit ta'n aw. La hinkhua'n Pathian a masa'n pang zing henla, la lungzin nin Lalpa'n hun dawnhu zing ta henla, Jakob Pathian min in hun humbit zing ta hen. Lalpa hepina aw he gingtu hi zing thei dingin la theitawp sua in. Lalpa'n a thu ngaitha zosia hung malsawm chiat ta hen. Amen. Vengnungphai YCO. Message i sim tha thei chu ti chu hintin, khanglai memberte kha tawp lam ah um kha i um le, a bul khat hung kipatsak unlang, awl awl cha, pakhat leh pakhat a kizawn leh kizawn kha hung kipiaksak unlang, zia kha chibai kibûk unlang, Lalpa'n hung malsawm ta in ti zel ah, awl awl cha aw, kinaw lo ding aw. Zia pan hung pan unlang, zia tak lam i hung tawp phei di aw. Pat thei ta e. Kipiaktu thei tai. A ban ban cha awl awl cha aw, kinaw lo ding. Peyote kha pawt thei a. Awl awl sa, awl awl sa. I phu veng um lo de aw. Smart tak cha kipiak de ka. Ka tei, zing la hung kân ing a, kei ka tei. Ban, a kipe zo, a pe, a chang, a kitheng zo tate kha le mi subuai lo in maw. Mi kuama la subuai kiu lang. A kipete subuai thei di zawng khan a pe lo ti a, a kipe na la, a kipe zingte subuai thei di zawng khan pe zote khan a la subuai lo in, a la kikhin dok deu le chun neu khat. Kua kua chan zo ta maw nau chu. Neu ding o. Acha. Pathian in malsawm inla, kum thak dam takin dal kai o. A la thik deu la, a kipete kha. Lalpa'n malsawm, Lalpa'n malsawm. A kipe zote kha la subuai da la, a kipe zote kha subuai da la, a kipe nailote kha, a kipe zote kha. Malsawmna kha la gen zel diu a. Lalpa'n malsawm chiat hen la. Doisak tak ah hung kipe chiat i hi. A lian a neu, a te a khang umlo ah, doisak tak ah i doisakna tawh khawk ah thilpiak kipe i hi. Lalpa'n malsawm chiat intin, petute zosia, tunung ah latu hilo ding, mi sawmdawtu hi thei dingin Lalpa'n malsawm chiat intin, a dongtu bep bep hi zing zing lo dingin Lalpa'n malsawm inla, malsawm chiat intin, a petu chiat i hi a, zia chu tunung le le mi petu i thei ziakin Pathian in malsawm inla. Lalpa'n malsawm hen. Lalpa'n malsawm intin. Thilpiak khat ka pe uh kit u. Zia chu hile, tuchung sport ah khanglaite i sulim ma ma leh, ama umlo leh team khat le thutu dai a hun daw ahi. Tu'hin, khanglaite â ding ah poimaw ma ma in, ni ni sung na na kha chu ei chawklim pen pen le ahi. Pa Kaichungnung, U Chung kha a um leh, zia lam in hung thei leh phan e. Pa Kaichungnung, U Chung kha a um leh tak lam in hung thei leh phan e. Zia kona lam ahi. Ama hi U Chung hin, tu chung ah local te maw, local te kha le a thi di lai, aman penalty a pêk ziak a hing kit ahi ua. Zia lo ban chun tu khanglai meet â ding ahi, mi poimaw pen pente lak ah pakhat ahi. Ei sulim pen pen, khanglaite mai mai tilo, aman le tampi seng ah, khanglaite program ei hung upa, ei hung chawklim a, khanglaite a kipâk tak zet u. Ziak a chun, zia thilpiak hi, i mat thei theina a la mat ding ah, ti a kipe ahi. Zia ei sângpiak leh kipâk um in e. Ken le ka vak man zot de, khawngai tawh a. Nai lo e, kipen. U Chung a lo um nalai te. Christmas board ten le U Chung hi ka kisuanpi ma ma ua. Ama ziak ahi zawng ka hi ti kha ei le he. Ball nga ka koi leh, a mawza a sut a, pawlam ah pang ngeng a, ball hung neng le del talo. Ama ziak hi zawng ka hi ua hile le, ama hi ei sulimtu pen ahi ziakin Christmas board ten a thingpi man di ti ka pe nuam u. Zia hi hung la piak intin. Ama ziak hi. La ngei ding ka le, nang ziak ka keu. Kipâk tuni i chawlimna hi chu. Kipâk a um talua, U Chung hi. Ama ei sulim. I vak tawh sek a, ama le a ngaisiat lo de hi. Entertainment na ei sulim pen pen zia Christmas board ten a thingpi man di ka piak ui. Ngaitua haw haw ku. Bawl le ngai lo hi. Bawl se se. Hello. Hello, hello. Hello. Thugen theilo sa sa a hung gen a, Christmas board te damsawt un a ti. Krista gualte lam khat lam hi, ka chung in malsawmna ei dot piak ziakin, ama chung in a vêl in kipak thu ka gen hi. Tu hi gift hi kipe zo ta, i khanglaite hi, tu i mutna ding local program a la siamte kha minute 6 in a va ta, a minute 6 sung kha kihailut intin, a zaw phat leh lut intin, midnight service kipan ding a ta. Ka hemil, kingaithiam intin. Lut tai tiu a le, biakin sung lam lut tai tiu.